Ar ôl y refferendwm ar bwerau ehangach ar etholiad y mis Mai, mae'n bwysicach nag erioed i chi ddeall sut mae Cynulliad Cenedlaethol Cymru'n gweithio a sut i ddylanwadu ar ei waith. Un o'r ffyrdd y gallwch wneud hyn yw cysylltu ag unrhyw un o aelodau'r Cynulliad sy'n gwasanaethu eich ardal chi. Mae gan bawb yng Nghymru 5 aelod Cynulliad i gynrychioli eu buddiannau yn y Cynulliad Cenedlaethol. Gallwch weld pwy sy'n eich cynrychioli drwy fynd i'r adran aelodau'r Cynulliad ar ein gwefan a chwilio am enw, etholaeth, rhanbarth neu god post. Mae manylion cyswllt a rhagor wybodaeth ar gael ar dudalen pob aelod. Yn ogystal, mae gan y Cynulliad strwythur pwyllgorau newydd i graffu ar ddeddfwriaeth ac i ddwy'n Llywodraeth Gymru i gyfrif. Bydd 5 pwyllgor mawr yn gyfrifol am graffu ar gyfreithiau arfaethedig, sef biliau, ac am graffu ar Lywodraeth Cymru. Gallwch rhoi gwybodaeth i ymchwiliadau sy'n cael eu cynnal. Gallwch wneud hyn drwy ysgrifennu e-bost neu lythyr, a weithiau gallwch rhoi tystiolaeth ar lafar neu drwy ddefnyddio dulliau eraill fel drwy ddefnyddio fideos neu ffotograffau. The Assembly Committee system would allow the detailed subject knowledge of individual members to deliver excellent scrutiny of the legislation as well as government policy. And so, at the same time as simplifying the system, the Assembly has created a structure and environment for better scrutiny of bills, policy and finance. I'm confident that this will make it easier for the people of Wales to engage in the Assembly's proceedings, and it will produce the window for smaller organisations to get involved in our work and so better reflect the interests and needs of Welsh voters. Mae'r pwyllgorau mawr sy'n cynnwys 10 aelod o'r un yn ymdrin â meysydd pwnc eang o fewn y meysydd datganoledig y Cynulliad, sef plant a phobl ifanc, cymunedau, cydraddoldeb a llywodraeth leol, menter y dysgu, yr amgylchedd a chynaliadwyedd, iechyd a gofal cymdeithasol. Mae pwyllgorau eraill yn craffu'r faterion fel cyllid, materion cyfansoddiadol a deddfwriaethol, a safonau ymddygiad. Gallwch weld rhestr lawn ar ein gwefan. Gall pobl hefyd ddylanwadu ar fusnes y Cynulliad drwy'r broses deisebau. Mae pob deiseb sy'n briodol ac o fewn y pwerau a ddarganolwyd i'r Cynulliad yn cael ei ystyried gan y pwyllgor deisebau. Yn ystod y trydydd Cynulliad, cafodd mwy na 200 o deisebau eu hystyried, yn ymdrin â materion amrywiol fel lleihau defnydd bagiau plastig, llwybrau beicio, cymorth ar gyfer pobl ifanc sy'n agored i niwed, a diogelu tafarn hanesyddol. Gallwch gyflwyno deiseb ar bapur, neu gallwch ddefnyddio system e-ddeisebau'r Cynulliad ar ein gwefan, lle gallwch weld rhagor o wybodaeth gan gynnwys ein telerau ac amodau. Mae canlyniad y refferendwm ym mis Mawrth yn golygu bod mwy o'r penderfyniadau sy'n effeithio ar Gymru nawr yn cael eu gwneud yng Nghymru, ond rydyn ni angen i chi ddylanwadu ar y modd y caiff y penderfyniadau hynny eu gwneud. Gallwch weld rhagor o wybodaeth am Cynulliad Cenedlaethol Cymru, gan gynnwys manylion am sut i wylio'r trafodion ar-lein, ar ein gwefan, sef www.cynulliadcymru.org.